Сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Гэрэлма Жигдэлмиева. Мы гордимся каждым нашим воином, каждым нашим бойцом. Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэр. Илалтын хүшөөгэй дэргэдэ ажаһуугшад сэрэгшэ элинсэгүүдэйнгээ дурасхаалые хүндэлэн ёһолбо. Сагаан һараяа угтая! Ага тосхондо Үбэр Байгалай хизаарай Сагаан һарын найр үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрөө. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Буряад орондо Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэртэ дашарамдуулагдан, Илалтын хүшөөгэй мүнхэ зулада сэсэгүүд табигдаба. Энэ хэмжээ ябуулгада хабаадагшад Эсэгэ оронойнгоо түлөө тэмсэһэн сэрэгшэдэй дурасхаалые хүндэлбэ. Тодорхойгоор манай хөөрөөн соо. Февралиин 23-да Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэр гүрэн доторнай үргэн дэлисэтэйгээр тэмдэглэгдэдэг. Улаан-Үдэдэ энэ баяр ёһолол нэн түрүүн Илалтын дурасхаалай хүшөөнүүдтэ баглаа сэсэгүүдые табилгаһаа эхилээ. Уже не первый год идёт специальная военная операция, и в это время слова «защитник Отечества» звучат по-другому. Мы гордимся каждым нашим воином, каждым нашим бойцом, которые сегодня стоят на защите нашего настоящего и нашего будущего. Энэ үдэр ветерануудаа хүндэлжэ амаршалдаг, дурасхаалай газарнуудта сэсэгүүдые табидаг, сэрэгэй алба хаагшадта гүрэнэй шагналнуудые барюулдаг, патриотическа хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэдэг заншал бии. Манайшье хотодо Эсэгэ ороноо хамгаалагшын үдэртэ дашарамдуулан, Илалтын хүшөөгэй дэргэдэ шухала хэмжээ ябуулга үнгэрөө. Митингдэ хабаадагшад баатарай үхэлөөр унаһан сэрэгшэдэй дурасхаалые 1 минута абяагүй байлгаар хүндэлэн ёһолоо. Минута молчания. Хэмжээ ябуулгада Буряадай толгойлогшо Алексей Цыденов, уласай болон хотын засаг зургаануудай түлөөлэгшэд, сэрэгшэд, ветеранууд болон һайн дураараа туһалагшад хабаадаа. Сегодня такой день знаменательный, который говорит о том, что нужно быть всегда наготове, на страже защиты нашего Отечества. Сегодня наша молодёжь должна знать историю и относиться к ней с уважением, знать своих отцов, дедов, прадедов, которые защищали нашу Родину. Митингдэ элдэб дайнда ябаһан сэрэгшэд хабаадаа. Мүн лэ сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадаһан, хабаадажа байһан сэрэгшэдшье байгаа. Буряадай можо нютагуудта Сагаан һарын һайндэрнүүд баһал үргэлжэлһөөр. Гэбэшье Үбэр Байгалай хизаарай ажаһуугшад Сагаалганаа Ага тосхондо угтажа найрлаба. Арадайнгаа ёһо заншал сэсэн ухаан дамжуулжа, залуушуулдаа харгыень заажа ябадаг аха заханарта доро дохин баярые хүргэе. Сагаан һараар, Сагаалганаар золгоё! Ага тосхондо «Сагаалган начинается с Аги» гэһэн хизаарай хэмжээнэй наадан эмхидхэгдэжэ, хэдэн мянган зониие Үбэр Байгалай 20 гаран нютагуудһаа суглуулба. Сагаан һарын наадан 2026 ондо Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлдэ дашарамдуулагдаа. Сагаан һараяа угтая! Нааданай шугамаар тамирай, урлалай ба эдеэ хоолой талмайнууд ажаллаа. Манай хизаарта эб нэгэтэй ажаһуудаг арадуудай баргай наадаар, тэбэг сохилгоор, мас-рестлингээр, валенка шэдэлсээгээр мүрысөөнүүд үнгэрөө. Урлалай ба эдеэ хоолой элдэб мастер-классууд эмхидхэгдээ. «Буузын үдэр» гэһэн мүрысөөн айлшадай һонирхол тон ехээр татаа. Энэ Сагаалганаймнай һайндэр ехэ гоёор эмхидхэгээд, арад зон хүсэтэй, элдэб арадай яһатан хуу сугларһан, эндэ хаа хаанаһаа, холо ойроһоо хуу ерээд, ехэл хүсэтэй, юумэн эмхитэй, газаа гэртэ элдэбын наадан, бүхы буряад зоной эдидэг. Сагаалганай наадан дээрэ сэрэгшэ баатар хүбүүдээ, тэдээндэ һайн дураараа туһа хэдэг зониие ёһолон тэмдэглээ. Мүн анха түрүүшынхиеэ жэлээ оруулһан үетэн аймагуудаа түлөөлжэ, хэдэн харалга мүрысөөндэ оролсоо. Нааданай дүнгөөр хабаадаһан аймаг бүхэнэй бүлгэм мүнгэн шангуудаар урмашуулагдаа. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Буряад хэлэ ба буряадуудай ёһо заншал дэлгэрүүлгын мүрысөөнүүд һургуулинуудта элбэгээр эмхидхэгдэжэл байдаг болонхой. Улаан-Үдын 29-дэхи буряад гимназиин дэргэдэ хотын һургуулинуудай һурагшад сугларжа, блиц-асуултын, дуу хүгжэмэй, таабари доторхи үгэнүүдые бэдэрэлгын мүрысөөндэ эдэбхитэй хабаадажа тэмсэбэ. «Наадан һурая» гэһэн мүрысөөн гансашье наадаха зуураа буряад хэлэ үзэхэ бэшэ, харин түрэл нютагайнгаа соёл, ёһо заншал дэлгэрүүлхэ зорилготой һонирхолтой түсэл юм. Улаан-Үдын 29-дэхи буряад гимназиин дэргэдэ хотын һургуулинуудай һурагшад болон багшанар олоор сугларба. Үхибүүд өөһэд соогоо наадажа байгаад үзэхэдөө, буряад хэлэеэ һайнаар мэдэхэ гэжэ һанахаар байна. Наадандамнай долоон һургуулиин бэрхэ солотой багшанар сугларжа, өөрынгөө солуулжа байһан бүхы дансануудаа, наадануудаа үхибүүдтэ, ондоо һургуулиин үхибүүдтэнь харуулна, наадуулна. Хабаадагша һургуули бүхэн тус нааданда хэрэглэхэ даабаринуудтай хүбинүүдые асаржа ерэһэн байгаа. Жэшээлбэл, улас тухай блиц-асуулта, дуу хүгжэмэй мүрысөөн, таабари доторхи үгэнүүдые бэдэрэлгэ болон бусад. Бидэ хэшээлдээ энэ хурдан ухаан гэһэн иимэ головоломка хэрэглэжэ, үгэнүүдые дабтадагбди, үгэнүүдые бэдэрдэгбди. Энэхэн наадамнай юун түлхюур гэхэдэ, блиц-опрос болоно, түргэн асуудал, түргэн харюу гэжэ. Валентина Кушеевагай амтан эдеэнэй үйлэдбэри мүрысөөнэй гол гаргагша даагша болоно. Эндэ хабаадагшад өөрын хурса ухаан, абьяас бэлигынгээ түлөө амтатай эдеэгээр урмашуулагдаһан байна. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Сагаан һарын һайндэрнүүдэй үедэ гансал соёлой талаар хэмжээ ябуулганууд үнгэрнэ бэшэ, харин тамирайшье талаар элдэб мүрысөөнүүд аймагуудаар эмхидхэгдэнэ. Жэшээлбэл, Хурамхаанай аймагта аймагай захиргаанай толгойлогшын кубок гэһэн гар бүмбэгөөр мүрысөөн һаяхан үнгэрбэ. Тодорхойгоор Александр Цыренов. Хурамхаан һууринда заншалта болоһон аймагай захиргаанай толгойлогшын кубок гэһэн гар бүмбэгөөр улас түрын мүрысөөн эрэшүүлэй болон эхэнэрнүүдэй командануудай дунда үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Энэ турнирнай уже наймадахи жэлээ боложо байна. Түрүүшээр абахадаа энэ турнирнай только гансахан эрэ хүнүүдэй, мужских команда байгаа. Тиигээд наадандаан эхилээд бидэ женский оруулаабди. Тэрэ юун, һанаан, просьбам байгаа, женщин тоже хараха, яаха, участвовать болохо гэжэ. Тиигээд түрүүшээр энэ Владислав Викторович Сультимов толгойлогшо, глава байхадаа, энэ турнир инициатива гаргаад эхилээн. Тус мүрысөөн Хурамхаанай, Захааминай, Ивалгын, Баргажанай аймагуудай, Буряад Уласай хүдөө ажахын академиин, улас түрын багшанарай колледжын командануудые суглуулаа. 10 басагад ерээ, хэлэхэдээ, бидэшье удаан залуу басагад, шэнэ команда гэжэ ерээбди. Энэ кубокто ерэхэдээ первый, нэгэ дахин участь принимал һэмди. Тиигээд басаганай первое место группа соонь гараа, сотник уже гармантай би шанга тулгадаабди. Это интересная игра была гэжэ хэлэхэ һанаабди. Тиигээд юу хэлэхэ һанаабди гэхэдээ, тиигээд первое место абаад ябаха һанаабди. Һанаатай байна. Һанаатай байна. Хурамхаанай аймагта гар бүмбэгөөр элдэб мүрысөөнүүд үнгэргэгдэжэл байдаг. Энэ зүйлөөр аймаг дотор тамиршадһаа шанга һургуули бүридхэгдэнхэй. Тиимэһээ нютагай тамиршад үндэр хэмжээнэй бэлэдхэлтэй байһан дээрэһээ уласай болон нютаг можыншье мүрысөөнүүдтэ шалгаржал байдаг. Мүнөөдэрэймнай мүрысөөн ехэ һайн үнгэржэ байна. Ехэ олон Буряад аймагаймнай команданууд суглараад байна. Тиигээд зургаан эхэнэрнүүдэй команданууд и найман эрэшүүл команданууд суглараад байна. Тиигээд турнирнай ехэ һайн үнгэржэ байна. Энэ турнирнай жэл бүхэндэ болодог. Олон шанга тамиршадые суглуулдаг. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр Хурамхаанай эрэшүүлэй болон эхэнэрнүүдэй команданууд түрүү һуури эзэлээ. Тэдэнэр иимэ эсэстэ ерэхын тула командын нэгэдэл, хүсэл, урма зориг ба сэдьхэл хүдэлгэмэ наада харуулжа шадаа. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.